Niki pantaknitaki kunhamas kaptasa hichirutaka fútbol toqueta kamyati awinaka utji. Más armas Primera División de Bolivia, Liga Tiguyan tawin mana tawiki utjawayi. Real Tomayapo tamaq Pago Almero Aurora Tamara tipawayi. Ñayrir golanakaq Real Tomayapo tamataki purinja. Leandro Coruluj pa pusitun kapasqan katat pusi katampi aplatar penat Ñayrir gol chantanja. Payir gol Jefferson Felipe Santos Silva Jupao pescatun kapasqan kataru chantanja. Ukaroj Aurora tamataki Ñayrir golaj purinja. Darío Torrico Jupao pakartun kapasqan katar gol chantanja. Patun karunak sarajkipan marataqa paqsit fecha FIFA ukan Bolivia tamaq Chile tamanpiu Santa Cruz marcan Ramón Tawichi Agleranatañ uyunanatani ukan Federación Boliviana de Fútbol taman pakanchiripa Fernando Costa jupaqllati. Radamel Falcao jupaq Cruz Azul tamaru inak purispa kunateq Rayo Vallecano tamam contratupaq marataqa paqsikamakiwa ukan México markati atirinakaq palaskapje. Masuroq Europa toqan masumoyta tamakiwana t'awayi Nias La Liga yantawin Barcelona tamaq chusa chusero Girona tamam purap t'awayi. Hichaypuq UEFA Champions League yantawin cuartos de final ukawa pasini Nias pasarawana tawinaka utji. Kimsa haypuroq Manchester City tamaq Bayern Munich tamanpiu Etihad anatañ uyunanatasqani. Ukat pachpapacharoq Benfica tamaq Inter de Milán tamanpiu Daluz anatañ uyunanatasqarakini. Ukakiw hilat kulekanaka yaqhurkama maja ch'aruntawitaq nitaki.